Tuizan ah zan dai thiang boruak nuam tak mai ah amah sunglawi thangṭhat dingah minung hi zat in hip khawm in tutiang in hruaitu kan Pathian sunglawi sin ko seh. Tulai hi tlai tin deuh thaw ruah sur i boruak a nuam khawp mai. Inn ah siseh, biakinn khalah tonak rem hi cun puar deuh ta hi cun i sut so mai, um hmun i ti, ti hi a ol khawp mai. Pakhat pa ziangah so na khawm ve ringring i na sing ringring fawn, na hrangah a ṭhahnem ding maw si? A ṭhahnem thotho ve. Mai pa inn i sing tla cu hna ngam sisi ti. Thuvek deuh in, bang deuh tla kan um ding i sun lamah ka ṭuan. Inn lam na um khal hi thil har ngaingai si. Pathian kan duhnak ruangah biakinn kan pan ṭenṭo hi zat kan ra suak hi lungawi ngaingai ti kha kan sim ka duh i, nubu zan a si. Nu lam hoi hi kan sim nasa khawp mai. Nui thupit zia, nui ṭuanvo ti vek hi kan sim nasa khawp i, nubu hnen lam i si hin ti det do te ka hnathlam lut ṭheu mi cu nu training nan ti, a ziang ziang maw nan ti, pa training ti vek le um ve dah si lo kan ti. Cunah tuiṭum hi thlacamnak thawn, ka rak timtuah i, nu lam thawn ka run kop ding le a rei tuk bang ding ti kha ka phang i, tuizan ah pa lam hoi zawng in Pathian thu kan ruat khawm ding i, kan thupi dingah pa dingfel Job ti kha si ding i, Job bung 1 cang 1 in cang 5 sung khan tuizan ah Pathian thu kan ruat khawm ding. Silen Pathian ṭongkam kan siar cih ding. Job bung 1 cang 1 i si in cang 5 tiang lawng kha kan zoh ding. Job le a innsang ka run siar ding. Uz an timi ram ah mi pakhat a rak um i a hmin cu Job a si. Job cu Pathian biatu le a rinsan zettu a si. Amah cu mi ṭha zet a si i thil ṭha lo zianghman tuah a duh lo. Fapa pasarih le fanu pathum a neih tlunah tuu 7000, kalauk 3000, caw 1000 le lak 500 a nei. Hnen-um tampi tla a nei i nisuahnak lam hmuahhmuah ah milian bik a si. Cang 4nak, a fapa pawl cun a haha tein rawl ei puai an tuah ṭheu i hmunkhat ah rawl an ei khawm ṭheu. An farnu pawl tla an sawm ṭheu. An puai a cem tikah a thaizing zingpit ah Job cu a tho i a fate pawl thianfaiternak ah thawinak a pek ṭheu. Tumtah hrimnak um loin Pathian an hmuhsuam ding i an sual pang ding ti a phan ruangah cuticun a tuah ringring a si. Cathianghlim Pathian in thluasuah a pek ciami kan zate hrangah a thar thluasuah a pek sak hram seh. Le tuizan ah pailam lo le paithu thawi pehpar aw in a thupi zet hi ka ruahmi le ka thinlung ah tulai fang i ka vei zetmi ka ti ding maw, a khat zetmi pa dingfel Job i thu hi kan zoh ding i, fanau hrangah siseh, cui si in innsungsang taksa thinlung thlarau pitin hlawhtlinnak hrangah, ṭhansohnak hrangah nui thupit zia hi kan rel tam nasa i sim zo bangin tuizan cu pa dingfel Job hin ziangtlukin a innsungsang ah taksa lam dan ah, thlarau lam dan ah ṭuanvo a rak la neh ti hi tuizan ah pa le zate in siseh, nu le mino khal in thlarau lam thazaang kan lak thluh theimi si, a nun ihsin kan zir khawm ding. Mitui kan Bible bung cang siarmi ah Job bung 1 cang 1 ah khan Job i nun lo le Job hi zo vek a si timi, a thuhla kan hmu i a pakhatnak ah tuizan ah sim ka duhmi cu Job cu Pathian biatu lo le Pathian rinsan zettu, mi ṭha zet, thil ṭha lo zianghman tuah duh lo tiah Job bung 1 cang 1nak ah Job hi zo vek minung a si ti kha a hmaisa bik ah kan hmu. I kan Bible sungah hin Job hi Pathian in a lawmnak hmun tampi ah a lang i, cumi lak ihsin langsar zet Job bung 1 cang 1 lo cu tukham hmun ah Ezekiel bung 14 cang 14nak ah si. Cunah Pathian in mi pathum a lawmmi um, na va, Daniel le Job, annih pawl kha miding fel tiah kan Bible in a ngan khum. Cule James bung 5 cang 1nak ah a rung lang sal i Job cu zo vek minung a si ti kha James bung 5 cang 1nak ah thinsau zet i Pathian hngaktu tiin a thinsaunak thu hla kha a rung tarlang. Cumi lo ah hin cun tui a bu pumpi ah hin Job i thu hna hi a tuarnak siseh, a tonmi pawl tampi kan hmu. Nain tuizan ah cun khalam kha kan tan hrih ding. Kan sim bangin Job bung 1 cang 1 in cang 5 sung te lawng ah hin tuizan ah hin hi kan khum khawm aw ding i, cutiin himi sung ihsin zir kan tum ding. Himi kan Falam Bible tui kan kenmi ah hin Job cu pakhatnak ah Pathian biatu a ti. TEV base i lehmi a si ruangah Mirang khal ah worship timi a hmang. Job hi Pathian theitu a si. Gentile mi a si a ti nain um i hnuah a thuhla malte himi ka run rel sal ding. Job hi Pathian biatu ti a si. Cule a pahnihnak ah cun Pathian hrangah a rinum zettu a si, tiah a um lalai. A pathumnak ah mi ṭha zet maw, miding fel mi ṭha zet a si tiin le thil ṭha lo hrimhrim tuah duh lotu a si ti kha Job bung 1 cang 1nak ah Job i nun kan ti ding maw si? Job i sinak kha Pathian lam hoi zawng i a sinak pawl kha rung lang i, himi ah King James Version thawn malte a bang lo deuh i, asinain simfelnak ka run rel peh ding i, King James Version ah cun a pakhatnak ah mi famkim a ti, perfect a ti, soisel ding um lo tluk lo ri si minung tahnak ah maw, cu vek minung si Job hi si. Culen a run rel ve lehmi cu upright a ti. Upright timi cu miding si. Midik. Cu sin a run rel salmi cu hi na hnuai ah, himi kan Bible ah khan cun thil ṭha lo zianghman a tuah duh lo ti a um. King James Version ah khan cun Pathian ṭihzah a ti. Pathian ṭihzahtu si Job. Cule thil ṭha lo a hrialtu ti a um. Ruah kan run khaikhawm a si len Job hi Pathian biatu khal a si. Minung lamdan ah Pathian biatu a si men si lo. Pathian tlunah hin a rinum em em i, Pathian tlunah a rinum lo si, minung dan ah soisel ding um lo. Miding zet hiti zawng i tah khal in, a phunphun i hmailam dunglam sir zawng i tah khal in miding zet a si. Mi ṭha zet a si. Pathian a ṭihzah i sualnak hrimhrim hi a hrialtu, ṭhat lonak hrimhrim a tuah duh lotu a si ti kha a pakhatnak kan hmu thei. Culen Job hi a si len khuitawk hmun ah um ti si le Bible in Uz timi ram ah in ti, Uz timi khuitawk ah um si pei. Cang thei tawkin study ka rak tuah ciamco i, himi kan Falam Bible ah tla hi cun a sim fiangnak a hnuai tawi tein Uz ram timi khuitawk ah um ti a fiang lo tiin a um i. Asinain tui Chin Standard Version siseh, Bible dangdang pawl ka rak zoh i, simfelnak ah hitiin Uz timi hi an rak simfiang. Hitawk ah Job cu Uz timi ram ah a um tiin a sim i, Uz timi hi rampi pakhat country relnak si loin ramṭhen region maw, ramṭhen relnak sawn a si tiah Bible thiam tam sawn in an ti. Culen khuitawk hmun hrawng ah a um ti si len Israel ihsin nisuahnak lam ram maw, Israel ihsin nisuahnak ram lam ṭhimnak ah Arabia, cuihsin Edom, Moab le Ammon mi pawl rak umnak kiangkap Jordan tiva ihsin ra lo, amah lawngte cu Israel saklam ram i ummi a si ti kha kan Bible ihsin siseh, cuihsin Bible thiam tam pawl in an zumdan a si. Cule Job hi a rung lang i hitawk ah pafel zet le Pathian theitu a si thu lawng a rung lang i a nauhak lai thu kan hmu lo. Ziang tlawng ah a kai ti vek khal hi kan hmu lo. Ziang puai a la ti vek khal hi kan hmu lo. A nauhak lai thu, a nu le pa, a sung le khat thu hna, a tlawng zirnak, a degree pawl hi Job hi kan Bible sungah khuitawk hmanah hmuh ding a um lo. Amah lawngte cu study ka rak tuah i ka rak hawl ciamco i Greek le Latin version ih Job cabu timi pakhat ah hitiin Job ih thuhla hi an rak rel ih, Job hi Idumea le Arabia ram ah a rak um dah tiah cuih cabu ah cun a um ih, cule a hmin ngaingai hi Johab ti a si, an ti. Cule amah hi Arabia mi Enom ih fanu thawn an ṭhi aw ih, a pa amah hringtu hi Zerah a si, tiah. Zerah cu zo ha ti a si len Esau ih cithlah sawm a si. Cuihsin kan von sui vivo si le Abraham ihsin san nganak hrawng ih minung a si, tiah an suisuak. Cumi cabu ah cun. Cuih suisuahnak a sual le cumi thu thawi pehpar aw in kawhhran hmaisa lakah Philo timi Aristotle le Polyhistor ti pawl hin himi hi Bible thawn a kalh aw lo, a dik thei ko ding tiin an zum. Amah lawngte cu scholar Bible thiam hrekkhat in a cang thei lo ding. Ziangah ti si len anih hi cu Judah a si lo ding. Anih hi cu ziang a si khal len Gentile mi a si ko ding tiin Bible thiam karlak ah Job ih background thu ah hin elawknak a um ih sim le rel dan khal a phunphun a um. Ziang a va si khal len cumi cu kan theihnak dingah malte in ka run rel kau men si aw sehla, Job ih nu le pa a suahsemnak le a background pawl hi tampi kan hmu lo. Ziangruah kan hmu lo si pei? Bible in ṭul a ti lo tla si men thei. Kan knowledge ah ziang a va si khal le ka tin si ko sehla, amah lawngte cu kan Bible in Job ih background a run rel lo nain a nu le pa a suahsemnak Uz khua timi lawng a run rel, Uz hmar a umnak kha thungai thlak in sui le hawl a ṭul ih hmun cekci hi rori a si ti ding ih sawhkhih ding a um lo. Cutawk hrawng, cumi saklam cutawk hmun hrawng ah a si ti a si. Kan Bible pumpi rengreng ah sin Uz timi hi a hmun thawi pehpar aw in hmun hnih lawng a lang. Cun a langnak pawl kha Ṭahhla bung 4 cang 21nak ah hni rero uh, Edom le Uz mi pawl a ti. Uz mi pawl ti a run ti. Nan lungawi ko uh, tikcu nan neih sungah Pathian thuṭhennak nan ton hlanah tikcu nan neih sungah lungawi ko uh a ti. Cun Jeremiah bung 25 cang 20nak ah miphun dang par ih Pathian thuṭhennak thuhla ah Uz ram ih siangpahrang hmuahhmuah par khalah Pathian thuṭhennak a thlen ding thu kan hmu. Le ziang a va si khal len a pakhatnak ah rel ka duhmi cu Job hi Bible in introduction a run pek tikah pafel, Pathian ṭihzahtu, Pathian theitu, amah rori Pathian biapawptu, Pathian hrangah rintlak zetin a nungtu a si ti kha a pakhatnak ah Bible sin kan hmu thei. A pahnihnak ah kan feh peh ding ih Job cu taksa dan ah, thlarau lam dan si lo maw, taksa dan ah innsang neh zet ih zohkhen le cawm theitu milian zet a si. Tuihsun ni ah innsang pa le tampi a hleice in in challenge zet tin ka ruat mi hin fapa pasarih le fanu pathum a nei. Job bung 1 cang 2 le cang 3nak ah fapa pasarih le fanu pathum a nei. Cui tlunah tuu 7000 a lian ho kho. Kalauk 3000 nei tak a si. Caw 1000 lak 500 hnen-um tampi a nei bet. Cule amah hi nisuahnak lam ih milian bik Jerusalem ihsin nisuahnak lam lo le Israel ihsin nisuahnak lam ram hmuahhmuah ih milian bik a si. Ka thinlung ah Job hi taksa dan khalah hin zohṭhim tlak zet, innsang ngaihsak zet a si zet khi ka ti. A nupi le fanau zate in taksa dan rori khalah cawm nem. Kannih fa pakhat pahnih kan neihmi hman kan buaipi a si. Ei le in thu ah maw? Fapa pasarih a nei ih fanu pathum a nei. Taksa dan ah. Cumi pawl kha neh hnuah kan zoh peh ding ih taksa dan ah tlasam riai lo in neh zetin a cawm thei timi kha kan hmu. Culen mi taima khal a si ko ding. Lo le mithiam pakhat maw, sumdawnnak ah maw, sumtuahnak ah maw, a tlawngkainak background le pakhat khat kan thei lo nain Innsungsang taksa dan ih pumcawmnak ah todelh aw zet, minung thei zet, rinsantlak zet pa a si. Ruangah taksa dan rori khal in pa le in hihi kan cawm deuh thupi zet. Nupi kan nei ngam a si ah hin cun thungaithlak suah in pa kan si hnuah tla hi cun innsungsang pumcawmnak ah thungaithlak hna kan ṭuan hi ṭul. Zelthel ti vek kha a ngah lo. Ka ruat rero ih a busy zet ding ti ka ruat. A busy zet ding. Ziangahtile a neihmi tam tuk. Tu 7000 tang ho kho. Siahhlawh tampi a nei ih a siahhlawh a hnen um pawl, cumi pawl a ṭhin pek a ṭul. Cu lawng hman si loin a innsang ah fapa pasarih ho kho. Ol lo so kho, tusun a fapa pakhat, fanu pakhat na kan buaipi ho kho. Cumi cu Job ih nun ihsi hin Bible khal in Job hi Pathian in ka mi fel tiah a rak ti hi. Tuizan caan ah thazaang kan lak dingah anih hi a um lomi thuanthu men a si lo. Leilung parah a tak rori ummi si. Fapa pasarih ti ṭhepṭhep a nei. Fanu pathum an zate hin taksa dan ah neh zet a cawm. Zohṭhim tlak ngaingai si. Cucu taksa dan rori khalah hin nupi fanau le innsungsang pumcawmnak khalah pa le hin ṭuanvo kan lak ngam hi thupi ngaingai. Kan innsungsang taksa dan ih kan harsa tuk le a so le kan remcang lo ding a sinak cun zingpitte khalah kan tho ke, a si lo le sim tak khalah kan tlung ke, a si lo le taksa dan ah zinglam kan ṭuan, zanlam kan ṭuan, sunlam kan ṭuan ti vekin maw a phunphun in innsungsang pumcawmnak ah todelh aw ding rori in ṭuan a thupi. Job hi Pathian a thei lawng a si lo. Pathian a theih hnu le Pathian rinsantlak a um thu lo lo. A nupi le a fanau pawl hrang khal a rinsantlak si. Ziangahtile taksa dan rori ah an ṭulmi ziangkim pek thei tikah hin, hei, tuah hlah a ti ah hin cun a fale khal in a thun ngai zet ding ti ka ruat. Pa le pawl hrangah tuzan cu ka ti kha aw. Ziangahtile pa hi ka ruat reng kan thupi deuh, kan thupi tuk ti rori ka ruat. Innsang ah pa hi taksa dan ah thlarau lamah kan ṭhang vivo a si len kan nupi le fate hrangah hin kan kawhhran hrang hman rak thupi tuk lawmah. Curuangah hin hi tuzan cu pa lam ka focus ding ka ti aw. A lenzia hi zoh sehla neh takin innsungsang taksa dan ah kilkhawi ni. Kan Bible ah Timote kuat khatnak bung 5 cang 8nak ah sikhalsehla mi pakhat cu a sungkhat a ti. Amah ih innsang sung hman kilkhawi loin zianghman ah a siar lo a si ah hin cun a zumnak a dungtun a si, zum lotu hnakin a sual sawn a ti. Mi piangthar thu hna relnak si. Mi piangthar Pathian theitu pakhat ka si ti si. Mai innsungsang hman ṭhate kilkhawi lo a ti. Taksa dan ah ei in thu ah maw, dam lo thu khalah maw, taksa dan ah ṭhate kilkhawi lo in zianghman ih siar lo dungtun cu zum lotu hnak hman in sual sawn te. Curuangah innsang ngaihsak ding hi taksa dan rori khal ih ningti thlaphan ih an um lonak ding ih ziangtinkim ih kan ṭuanvo ṭuan hi pa ih hrangah hin Pathian thuthlun a si. Pa kan um lo lawlaw a si ahcun thuhran maw? Pa innsang ah kan um ceng a si ahhin cun taksa dan rori khalah kan ṭuanvo hi a tum ngaingai a si. An hnangamnak dingah hiti tla in von ti sehla, a ṭulmi ah hin cun biakinn kan khawm hi cu thlarau lam dan si kan rel leh ding. Biakinn kan khawm si hran lem lo, ṭul lem lo ih suah vah tuk ti vek, khualak ih um tam tuk ti vek, lakphak dawr ih to tam tuk ti vek tla khi a ṭul lo lawlaw. Cuhnakin hna kan ṭuan lo ceng le biakinn kan thleng lo ceng a si ahcun nupi kiangah, fate kiangah an hnangamnak dingah colh lo le um kha thil thupi ngaingai si. Ziangahtile voi hnih khat cu taksa rori pa in inn kan umpi khi nupi le fanau hrangah khin khi an hnangam ngaingai. A ṭulmi ahcun hna kan ṭuannak le lenglam kan suah kha cu ka rel lo. Cumi si lo. Pa si ve si, nupi maw fanau nei si. ṭul lem lo ih leng suak ringring khualak um ringring timi kha Bible in mah innsungsang ṭha te kilkhawi lo, ngaihsak lo kha zum lo tu hnak hmanh in a sual sawn a ti. Asinain Pathian zarah tuizan a suaktu cu cuvek kan um lo ka thei. Kan zate in mah innsang kan ngaihsak tuk pang maw ti lam hmanh khi khawm khal khawm lo khawm innsang hi rak kan um sawn pang maw ti lam deuh ding hi kan bang e. Taksa dan ah Job hin a ṭuan ko a ci zet si, pasal. Kan zate in kan dam lo le pakhat khat a si ahcun thuhran si, kan dam na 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 si ahcun nupi le fanau hnak khal in pa hin harsat hi taksa dan khalah tuar deuh kha kan zuam a ṭul. A pathumnak ah Job bung 1 cang 4nak ah Job cu a fale pawl hnenah unau duhdawtnak thuhla tuh nehtu a si. Himi hi a thupi tuk. Mituah tawite ka sim zo ih fapa pasarih le fanu pathum a nei. Sual buai aw ciamco ih a pa ih ro cu aw ciamco ih bia aw thei lo le a si le a phunphun ih sual aw ciamco ding tla khi an bang nain si lamlam lo. A fale pawl hi an duhdawt aw ngaingai. A fale pawl hi an kawm ngai ngaingai. Unau duhdawtnak hi Job hin a fale pawl hnenah tuh neh. David kan zoh a si len a hlawhsam tarian. Siangpahrang ropi zet a si, ral do thiam zet a si nain a fanau le karlak ah cun khat le khat thah awknak le dap awknak a suak. David cu a hlawhsam si, innsang pa dinhmun in. Amah pumpak ah cun hlawhtling zet nain Job hi cu Pathian amah in a thei lawng a si lo. Taksa dan a innsungsang ṭuanvo neh takin a la lawng a si lo. A fale khal hi taksa dan ah unau duhdawtnak thuk zet nei ding hin a tuh neh cu a thupi ngaingai ka run siar ding. Cang 4nak ah a fapa pawl cun a haha tein rawl ei puai an tuah ṭheu. A haha tein timi cu voikhat lawng a si lo ti fiang si. Cule ṭheu ti tikah voikhat lawng a si lo mi, voikhat lawng tuah ṭheu timi kan hmang thei lo. A haha tein rawl ei puai an tuah ṭheu. Cule hmunkhat ah rawl an ei khawm ṭheu. An unau zaten unau duhdawtnak thuk zet a lang a si. Hmunkhat ah rawl an kil khawm ṭheu. Cule a run biakmi cu an farnu pawl tla an sawm ṭheu. An farnu pawl tla an tel. Anmah mipa pawl lawng si lo. Curuangah an unau kim hin karlak ah duhdawt awknak, sihzom awknak, hmuhthiam awknak, tlaihsan awknak, ngainat awknak thuk tak hi an nei. Cumi cu Job hin a tuh ngah. Rawl ei khawm timi hi a thupi ngaingai. Bible sung khal ah hin Pathian minung pawl khal hi rawl rak ei khawm nasa. Rawl ei khawmnak hi thlarau lam hrang tiang khal ah thupi. Taksa dan hrimhrim ah tla a thupi tuk lawmmam. Ṭhimnak ah Suahlannak bung 12 kan zoh tikah Pathian in Israel mi pawl kha Egypt sal sung ihsin run suah a tum tikah Mosi hnen ih thu a simmi cu, tuu nan rak that ding innsang khat ciar in, cule cuih tuu ih thisen kha sangka tlunah le sangka sirah nan rak tap ding in, a sa kha a sungkua kua in nan ei ding a ti. Sungkua in rawl kil khawmnak. Cule cuvek ngaingai in an tuah ih Pathian in Lantak kan ti, Lantak puai kan ti kha Israel mi fatir lawng a zuah ih an sal tannak a luatter ih asinain khat lamah Egypt mi pawl cu an zaten fatir Pathian a that ṭheu. Rawl einak kha tawkah kan hmu. Cule Semtirnak bung 18 ah kan hmuh salmi cu Bawipa Abraham hnenah a vung leng. Bawipa Abraham hnenah a vung leng ih, cule Abraham in a hon hmuh tik a zoh ih minung pathum an rak si, mi pathum an rak si. Curuang Abraham cu a vang ih an hmaiah a khup a bir ih, zaangfah tein in feh liamsan hram hlah uh, ka hnenah caam ta uh, ka hnenah cawl ta hram uh, a ti. Cule annih khal an cawl. Cutikah a tuahmi cu, tuah cun ka hnenah ka mikhual nan si zo ruangah nanmah ei in ding hi keimah ih ṭuanvo a si. a nupi Sarah hnenah hitawk ah hin tiah sasaw thing hnuai ah rak cawl ta duak aw tiah a nupi hnen Sarah hnenah hranghrut kha ṭhuam thum in a rang bik in rak tuah awla. Cun a caw note a thaw bik ding kha a va lai a fial dawh pawl hnenah tuah uh a ti. Cutin anih khan sabit thur le in dingmi tete pawl kha an hnenah a pe. Pathian le a vancungmi pawl an lungawi tuk lo le Pathian a lungawi tuk kan ti ke. Sarah na nupi khui ah saw ti, inn sungah um. Pathian timi cu hmaikum tu vek ti cu caan ah timi fapa te na nei ding. A zum lo tuk Sarah kha inn sungah rak um cu an ṭongmi kha a hnathli te rak thei cu. A hnathlam a rak thei i a thup te na rak thei tikah a ti. A awi um lo em i nunau dan ka nei nawn lo. Kan pa le patar a si, a cang thei lo a ti. Asinain milai hrangah a cang thei lo mi Pathian thaw cun a cang thei a si. A thuanthu kan thei ti. Khai hmun ah an ti thei tawk i ṭha bik in mikhual an rak eh khan a ti men ke maw? Rawl an rak pe, rawl an rak dar i taksa dan rori khalah Pathian nih fanau thluasuah malsawm a peknak hrangah a cang. Rawl ei khawm timi hi kawhhran tla in kan nei ṭheu i Sunday sun ti vek ah hin cun kan tam i a bupi ti vek hi cun kan nei thei deuh lo ve. A bupi ti vek hman in maw thla khat a voi khat ti vek tla hi cu tlin sila rawl ei khawm hi nei sila a ṭha ngaingai. Ṭha ngaingai. Tu kan meeting zawng te ah rawl kan ei khawm i khimi tla khi maw kan theih lo sungah khi kan rawl ei tlangnak hmang khin kan titi tlang kan pawlkom aw taksa hrang khalah a si, thlarau hrang khalah ṭhen theih lo in rawl kan ei khawmnak hmang hin tampi in cakter. Rawl khal ei tlang dah miah lo, meeting caan lawngah thawk ringring ta sehla a cang thei lo. Bible sung kan rak hmu. Cun rawl ei khawm timi khal hi taksa dan i duhdaw tawknak lawng a si lo, kan thlarau nun tiang hi a rak pehtlaih theimi a si. Sungkhat unau tla hi rawl ei khawm a thupi khawp mai. Rawl ei tlang dah lo tuk ti vek sungkhat unau ngaina to tuk tla kan ngaina thei lo. Cang thei siah tla hi cun suak tlang unau ti vek tla hi cu kum khat ah voi khat tal ti vek tla hi cu December ti vek ah maw a remcaan dan zirin sungkua unau rawl ei tlang ti vek tla a ṭha. Tuluk pawl khi Pathian nung an thei lo nain vei tampi ahcun an family bond timi, an family, an innsungsang, an pehtlaih awknak khi hnget zetzet tampi a um. Annih zial tin ha tiah Pathian thu an forh rang lo. Annih khi a lenglam ah rawl ei tam thei zet. Cumi hmang khin tampi khi an pehtlaih awknak rak ṭha. Tampi a ṭha. Pathian a thei lotu pawl khal kha, khami kha a leng i rawl an ei tlang, rawl dawr pakhat khat ah maw, asilole inn ah maw, suang khawm pakhat in sungkuan an cangvai khawm. Barbecue ti vek rak rawh tan um maw, a phunphun in cu cangvaihnak khawm sungah khan kha duhdaw tawknak, sihhnget awknak a um. Cule hinah an farnu pawl tla an sawm ṭheu timi te ah hin kan Laimi dinhmun an von rel sela, mo le farnu rem aw lo ti vek hi theih ding a tam zet ṭheu. Pasal cu duh zet nain pasal i farnu pawl thawn rem aw thei lo ti vek a si lo len. Um tlang thei lo, zo mawh deuh ti cu thei lo. Mo i mawh maw, farnu pawl i mawh ti thei lo. Dor le seng kan Laimi lakah a um si. Midang nak i duhdaw aw le zawnruat aw le sehawr aw ding awm ang si ko nain, ṭapa pawl le an nupi le thisen zompi farnu pawl karlak ah pehzom awknak a ṭha lomi a um. Curuangah mo fel deuh le mo fim deuh cun thil tawlrel dan dan an thiam i fel lem lo tla cun maw, pasal kha an la deih mai maw, sungkua khan baba deih an um hau khawm mi tampi. Asinain hitawk ah Job hi ka von ti thotho ding. A fale pawl hi an farnu khal hitawk ah hin an ngaihsak em em, an rawl ei tinten an sawm, an hrel dah lo lo, an mang ringring. Cumi si fiang theimi cu an nupi pawl le hitawkah an farnu pawl karlak kha hin pehzom awknak ṭha a um si ko ding. Cumi cu an pa ding job ihsin a rak thok thotho. Thupi ngaingai innsungsang ah. Tu kannih kan Laimi ta hi ka ruat rero ih Pathian zaangfahnak kan zate hin ram ṭha kan feh thleng dingah kan ruat sehla. Tu hnu kum 10 kum 20 ahcun maw, tu hitawk kan fanu kan fapa pawl hi an pasal an nupi hi mirang an si lo ding ti kan rel thei lo. Kan innsung hmanah ṭong ci ti kan hmang lo ding ti zong kan rel thei lo. Kei tla cun kan hmang thluh deuh hman ka zum. Tu hmanah hin maw, midang cu rel lo, kanmah innsang hmanah voi hnih kan he thiam lo cingcing in kan fale pawl an titi, an tlawngkainak lamah hnamdang mi tete thawn titi phah ruah si ding. Thiam lo cingin mirang tla an titi ve mei. A cucu le anmah lawng si lo, MEC ah hitawk hi tlawng a kai siseh, midang kanmah kan Falam mi thotho, nauhak tete kan nan rong leng ih an titi khi kan ṭong an titi lo. Mirang in an bia khawm hai. Cu ram hnihnak ah khan mi ka mang a bang zat. A rei a rei ah hin cun kan society timi kan nundan kha hi a thleng nasa ding. Amah lawngte cu thupi zet pale in ṭuanvo kan neihmi cu tu ihsin kan fale pawl thisen zompi karlak ah siseh, thinlung tak ih duhdawt awknak le zawnruah awknak, sehruah awknak a um ding kha thupi zet si. Ka lungawi zet, kan zate cun kan si lo men ding nain sungkhat unau ngaina thiam zetzet le sungkhat unau buaipi aw zetzet thei kan um. Amah lawngte cu, cumi rualrual in hrekkhat cu sungkhat unau si ko nain Malaysia ah buaipi aw paih lo, thei lo vek ih dungtun aw kha an um thotho. Job hi pa fel patling a sinak cu a fale pawl hi duhdaw aw zet dingin influence a ṭha zawngin a ciah leh thluh si. Cucu tuzan ih pale pawl hin kan fale ah Job ih nun ihsin kan zir ding thil thupi tak si. Hnamdang tla nupi pasal hong nei men thei cumi karlak ah kan hla aw vivo si len san hnih san thum ahcun kan hlo thei si. Job ih nun ihsin Job cun a fale pawl kha unau duhdawt awknak thuk zet an karlak ah a neihter thei. A netabiknak ah, a palinak ahcun Job cu fale thlarau lam sernak le duhsaknak tumpi neitu a si. Curuangah Job bung 1 cang 1 ihsin cang 5 ah hin Job ih thuhla kan zoh tikah pa ropi tak hi rak si hrimhrim. Ka run siar ding, an puai a cem tikah thaizing zingpit ah Job cu a tho ih a fate pawl thianfaiternak ah thawinak a pe ṭheu. Tumtah hrimnak um loin Pathian an hmuhsuam ding ih an sual pang ding ti a phan ruangah cuticun a tuah ringring. A pakhatnak ah a tuah ṭheumi cu puai an tuah tikah a thaizing zingpit ah Job cu a tho ih a fate pawl thianfaiternak ah thawinak a pe ṭheu. Thlarau lam dan ah ziangtluk ka thupi timi thlarau lam dan khalah fale pawl kaihruai dingin Job hi zing tak ah a tho si. Ziangtin maw? An tum hrim si loin an theih lo sungte ah tla Pathian hmuhsuam zawng, Pathian lungawi lo zawng, Pathian huat zawng, Pathian thinhengternak tla an rak tuah pang ding tiah khin Job khin amah in Pathian thinhengter, Pathian ningnatter a sian lo vekin a fale khal hin Pathian an hmuhsuam le Pathian duh lo zawng a um khi a siang lo maw? Curuangah thlarau lam sernak thuk tak a nei. A fale hrangah zingpite ah a tho ih thla a camsak. Kan ṭul a si tuihsun khalah fale hrangah thla a cam hrut hlotu ka ruat rero ih tui kan san ah tla cun kan ṭongkam voi tampi hnakin maw an hmin sal rori in thla kan camsak. An nupa ah kut kan suan ih duhsaknak mitthli a formi pawl tla hi an hramhmuah a nei sawn ding. Tuihsun ni ah cun voi tampi cu tuah aw, tuah hlah ti kan ti tam zet nain Job thawn kan danglamnak khan cu thlacamnak a um lo. A mal zet si. a mal zet si. Zing kin tein an sual a ti lo so, an sual pang ding, Pathian duh lo zawng in an nung pang ding ti kha a phang i, curuangah a fale hrangah thla camsak ringring. Thil thupi zet si. Culen a tuah bet hrihmi cu cumi kha voikhat a tuah mei si lo, schedule vekin a tuah ringringmi si. Rawl nikhat ah zing zan kan ti ve cu kan ei ringring vekin cumi kha a nun a betmi voikhat lawng a tuahmi si lo, a tuah ringringmi si. Voi tampi cu kan fale kan zirh le kan hruainak ah nanmah lawng nan si lo. Kanmah pastor tla kan si ve. Thungai thlak in tam in thu kan ruah caan um. Ziangtin ha kan, ziangti kan ṭong ah ha kan fale hin an thu an ngai ding. Ziangti kan ti ha kan fale an nun an thleng awk ding ti hi to hun hi bawlpen thawn la in ziangti zawng in ha ṭong sehla. Mirang pawl phei tla cun hitin an ti, mi hrekkhat ah tuah aw tinak in I message timi maw, tuṭhimnak ah ca nan zoh a si len, ca zoh uh tinak in ca nan zoh a si len, na pa ka lungawi. Thu nan ngai, thu ngai uh, thu ngai hen uh ti tinak in nu le pa thusim ngai te nan um si len kan lung a awm tuk. I message timi kha thu peknak in ka rel duhmi cu a phunphun in ka dap ve ṭheu kei tla. Ka dap ve ṭheu. Ziang ruangah kan hlawhtling thei lo ti ka ruahmi cu kan rik lo la, kan pum hman lo. Kan phur caan ah kan von ti ciamco i cule kan thlah leh carcar. Job hi a fale pawl a neihnak hi a ngaingai ten ti len. Zing in an hrang i thla a camsak hi. Bible ah cun ngan khum in um lo nain a pa i thlacam thawn, a pa i Pathian duhnak pawl hi a fale pawl in an hmu ka zum si. Zing tin cumi kha a tuah ringring. Cumi kha danglamnak thlentu si. Kannih khal hi a thupi zet si. Kan fale tuisan phei hi cu zirh an har rori, hruai an har rori. Beidong mei ding kan si lo. Ṭhimnak ah Bible bung cang te kan by heart ter dan ah maw, a ṭha zawng kan hawl rero ding a phunphun in. Asinain cumi lakah Job i hlawhtlinnak le kan hmuh theimi cu a fale hrangah zing a thawh ringring le thla a cam ringringmi kha a tuah ringring dan a si cumi kha. Punghman ih a neihmi si. A ṭhami Pathian lam hoi a fale hrangah habit a neihmi si. Cumi cu thupi zet, tuṭhimnak ah kan fale tla hi tite hin kan hon hruai neuno thei tla hi a ṭha tuk lawmmam. Khawm i hruai ringring kan khawm tinten ti ve. Bible cang tla tuṭhimnak ah ka lo lawm hai ngai. Kan von ti ve ṭheu, fale ngam thei deuh lo. Bai an ra ding, hla tla na sak, hla sak thei tete nak tla kan nei. Cumi kha punghman ih um thei ding ih kan hruai ding kha a thupi tuk lawmmam. Taksa dan ih kan duhsak awknak hi a thupi tuk lawmmam. Asinain taksa dan ih kan duhsak awknak nakin thlarau lam ih kan duhsak awknak hi thupi sawn. Ka pumpak nunnak ah hin thil thupi zet timi pathum ka nei. A pakhatnak ah cun Pathian si. Kanmah siseh, kan fale siseh, Pathian ro ih kan roh le Pathian nen ih kan hruai ding ih a thupi bik ti ka thukenmi si keimah. A pahnihnak ah education si. Sum le pai kan ro aw thei lo, nain pingia thiamnak timi, zirnak timi cu kan ro aw a si len khui hmun an thlen khalah a hlo meimei nawn lo. A pathumnak ah character. Himi pathum hi ka hringnun ah thil thupi tuk ka ruahmi si. Pathian an thei, zirnak le thiamnak ah le anmah tawkin nungcang ziaza mawi le an nei a si ahcun khui hmun khui ram ah an um a si khale kan fanu kan fapa hi Pathian hrangah, midang hrangah thluasuah phurtu Pathian sunlawinak langtertu an si ding. Curuangah tuizan caan ah ka thu ka run khaikhawm ding ih Job ih nun kan zoh tikah a pakhatnak ah amah pa rori la hruai ih Pathian a hruai si. Pathian a bia ringring, Pathian biatu a si. Pathian a bia lawng si lo, Pathian ih rintlak in a um si. Pathian parah a faithful ka von ti ding, a rinum si. Cu lawng a si lo, Pathian par lawng a si lo, amah hrimhrim a tuahnak ah midik a si. A dik lomi, a kawimi, a ṭha lomi hrimhrim tuah duh lotu le sualnak hrimhrim a hrial hrimtu a si. Cumi cu innsungsang pa kan zate hrangah hin Hi Job bangin pa fel, nu le si kha le nu fel kan si dingin a thupi zet. A pahnihnak ah Job cu kan hmuh vekin taksa dan rori khalah a ṭuanvo, nupi fanau tlunah cawm thei ding rori khalin a ṭuan si ding. Haidaih thlep thlep in hitawkah innsungsang a cawm thei. Cu lawng hman si loin a fale kha sual aw bawi, a pa ih ro tla cu aw ciamco ding le pakhat khat to aw ciamco lo tein fapa pasarih le fanu pathum rori a nupi thu hi a lang lo. Hitawk ah, hitawk tiangah Job lawng a rung lang. Neh takin thlarau lam dan ah, taksa lam dan ah a kaihruai thei si. Cun tuisun ni khalah hi Job vekin kanmah le zawn ah Pathian kan theih lawngah kan duh tawk lo pei. Pathian ih rintlak ih nun ding khan hi kan zuam sinsin kei uh. Pathian ka thei kan ti ih kan tuahnak khalah a dingmi hi kan bawi kei. A lamah Pathian, Pathian kan ti ko nain, Pathian, Pathian kan ti ko nain, hitawk lamah kan nun a kawi tuk, a hrokhrawl tuk. Mi relsiat ding a tam tuk a si len a fuh thei cuang lo. Cule Pathian duh lo zawng a simi hrimhrim ah kai cun, "Koi lo, Bawipa na duh lo, ka tuah thei lo," kan ti ding. Cucu pa kan thupi tuk lo, pa ih nun si. Kanmah lawng a tawk lo. Pathian, Pathian kan ti, kan innsungsang taksa pum cawmnak khalah kan ngaihsak lo a si le a dik cuang lo si. Taksa ei in zawng rori khalin kan innsungsang cawm ngah thei ding khalin taksa dan in pa le pawl kan thupi zet si. Na ṭuan khal kan hawl ding, kan ṭuan hrut so ding taksa dan khalah. Cule Bawipa in bawm ding. Thufim bung 10 cang 22nak ah Bawipa ih thluasuahnak cu a lo liantertu a si. Na ṭuan tam zet, na ṭuannak in a lo lianter cuang lo ti a um. Pathian kan thei ding, kanmai lamah taimak kan suah ding cule Bawipa khal in kan ṭuannak ah thluasuahnak in pe ding si. Pathian ih thluasuah hmuah kan duh si, kanmai lam ih zaangzelnak le ṭuan paih lonak a um ahcun a cang thei lo. Cule kan fale pawl kan focus ding. A har zet, asinain kan zaten kan fale hi Pathian in in pekmi hmuahhmuah lakah sui le ngun hnak khal a khung bikmi, a sang bikmi si. Kan fale cang thei tawkin tu khalah kan ngaihsak cio, kan zuam sinsin kei uh. Unau duhdawtnak nei seh. Maw, unau khat le khat karlak ah thuk takin si cawh thei ding khalin a netabiknak ah thlarau lamah tuisin thlacamnak in siseh, biakinn khawmpinak in siseh, Baibal siarpinak in siseh, tohmun rori zirhpinak in le thlacampinak ah in a har zet ding nain kan caan kan hmang peh pei uh. Cu thil pawl hi Job in a rak tuah mi si. Cule a zaten a rak hlawhtling thluh mi si. Kannih khal tuizan caan ah kanmah le zawn ah hi kan thar thawh sal a si len Job bangin kanmah le zawn ah, kanmah le san ah Pathian hrangah, kan innsungsang hrangah, midang hrangah thluasuah phurtu kan si ve ding si. Pathian in kan zate hrangah thu thluasuahnak pek hram seh. Amen.